Изге Ҡөрьәндән аяттар уҡып, Аллаһтың исемен телгә алып үткәргән һәрбер сара мең насар мәжлестең гөнаһын юйыр, ти дин ғалимдары. Күптән түгел Өфөнең Башҡортостан сәскәләре биҫтәһендәге осрашыу ҙа һис шикһеҙ йөрәкте сафландырып, уйҙарҙы ипкә килтереүселәрҙән булғандыр. Сөнки башынан аҙағынаса ҡыҙҙар Аллаһ ризалығына ирешергә булышлыҡ итеүсе ғәмәлдәр тураһында һөйләште. Баш ҡалабыҙҙың әүҙем мөслимәләре, психолог эшҡыуар Ольга Дмитриеваның, ислам нигеҙҙәрен уҡытыусы мөғәллимә Ләйсән Бахтиева менән берлектә Телеграм каналындағы хеҙмәтенә байҡау яһап, иркен студияға йыйылған ҡыҙҙарҙы изге эшенең тағы бер яңы йүнәлеше потенциал курсы менән таныштырҙы. Был үҙенсәлекле проект гүзәл ханымдарҙы рухи үҫешкә, уңышлы эшмәкәрлеккә өндәй. Ике аҙна эсендә төрлө белгестәр ҡыҙҙарға иммунитетты нығытыу, дөрөҫ туҡланыу, юғары зауыҡ менән кейенеү буйынса матур кәңәштәрен еткерер. Шулай уҡ йәш ханымдар хәләл финанстар, социаль селтәрҙе алып барыу буйынса ла бихисап файҙа аласаҡ. Һәм, әлбиттә, игътибарҙың үҙәгендә дингә бәйле һорауҙар булыр. Бик матур спикерҙар һөйләгән хәбәрҙәре оҡшаны. Өҫтәл әҙерләгәндәр, уйындар әҙерләгәндәр, бик матур танышыу алып барҙылар. Беҙ ихласлап таныштыҡ, һөйләштек, бик күңелле булды. Ҡыҙҙар барыһы ла әүҙем булдылар. Хатта күлмәктәрҙе лә бер төрлө итеп кейеп килгәндәр тип әйткәндәр. Ана шуныһы Ныҡ күҙ күҙ ҡыуана шул матурлыҡларҙы ҡарап. Шул бик ҙур рәхмәттәремде еткергем килә ойоштороусыларға. Рәхмәт. Бөгөнгө ошо матур сарала мин үҙемә ниндәйҙер белемдәр алдым. Мәҫәлән, ислам өлкәһендә финанстар тураһында, ни өсөн зәкәт, ни өсөн саҙаҡа бирергә кәрәк һәм былар нисек һинең тормошоңа ниндәй әһәмиәт бирә. Уларҙан һуң нисек һинең финанс яғың да үҙгәрә һәм тормошоң да. Миңә ошо тема, мәҫәлән, бик ҡыҙыҡ булды һәм тағы ла спикерҙар араһынан миңә визуализатор темаһы, үҙеңдең социаль селтәрҙә нисек матур итеп блогты алып барыу темаһы оҡшаны һәм тағы ла билдәләп үткем килә, ул стилист мосолман ҡатын-ҡыҙҙарына ниндәй төҫтәрҙә, ниндәй фасондарҙа кейенеү, кейенеү тураһында ҡыҫҡа ғына ниндәйҙер һөйләшеү булды һәм был бөтә темалар буласаҡ курста төплөрәк, яҡшыраҡ өйрәтеләсәк. Өммәтебеҙҙең биҙәге эшһөйәр ҡыҙҙар, нәзәкәтле әсәләрҙең, бөгөнгө көн теле менән әйткәндә, спикерҙарҙың сығышы һәр береһенең күңеленә хуш килгәндер. Сөнки был мәжлестә күҙгә күҙ ҡарап танышыуға, уйын-көлкөгә, хуш еҫле сәйгә лә урын табылды. Бөгөнгө саранан бик ҡәнәғәтмен, сөнки ысынлап та күп кенә ҡатын-ҡыҙҙар араһында әлеге көндә дин, дингә ҡарата бик ҙур ҡыҙыҡһыныу бар. Үҙем мин 18 йәштән, 17 йәштән мәктәптән алып намаҙ юлындамын. Күберәк ниндәйҙер асыҡ саралар булһын, кем кемдер дин юлында, ниндәйҙер ғилем бар, Кемдер әле ул юлга тормаган, ләкин кызыксыну бар, күп кенә һораулар бар ислам тураһында. Без бит инде күп кенә нимәне белеп еткермәйбез, хәтта дин юлында булһак та, ул белемде бер яңыртып торырга кирәк, илһамланып торырга кирәк, иманды үстереп торырга кирәк. Һәм әгәр дә шундый асык саралар күбрәк булһа, дин юлына күбрәк кешеләр ялеп ителер ине. Шуға күрә үҙем дә шундый сараларҙы күберәк ойошторорға тырышасаҡмын, үҙ ҡулымдан килгәнемде эшләргә тырышам. Аллаһ Тәғәләгә ғибәдәт ҡылыу ул намаҙ, зәкәт һәм башҡалар ғына түгел, ул беҙҙең һәр көндәге тормошобоҙ, эшебеҙ, хатта ашағанда бисмилләһ тип әйтеү, ул да ғибәдәт ҡылыу, консультациялар үткәреү, үҙ эшеңдә эшеңде эшләү, әгәр ҙә яҡшы ниәт менән эшләнһә, Аллаһ Тәғәлә ризалығы өсөн ул да ғибәдәт ҡылыу. Шуны беҙ үҙебеҙгә белеп, төпләп йөрәгебеҙгә индерһәк, шуны ысынлап та беҙҙең һәр аҙымыбыҙ ул ғибәдәт буласаҡ. Курстың исеме үзенә үҙе яуап бирәлер тием. Потенциал. Хәҙерге заманда һәрбер ҡатын үзенә һорауҙар бирәлер. Мин кем ул? Мин нимә өсөн? Өммәтемә нисек файҙа килтерә алам? Тигән һорауҙар тыуалыр тием. Мин дә әле һаман да мин кем ул? Минең потенциал нимәлә тигән һорауҙарға яуаптар эҙләйем. Һәм ошо курста иншаллаһ ошо һорауҙарға яуап табырмын тигән өмөттә ҡаламын. Аралашҡас, миндә ниндәйҙер энергия тыуған кеүек булды. Ниндәйҙер мотивация туплап ҡайтҡан кеүек булдым. Әле минең шул эшем бар әле. Әле мына шул эште булдыра алам тигән юғары кәйеф менән ҡайттым мин ошо саранан. Үҙ ҡабығыбыҙға йомолоп, берәм торағай түгел, йәмәғәт менән көслөбөҙ, тине үҙенең сығышында Ольга Дмитриева. Милләтебеҙ, өммәтебеҙҙең һәр вәкиле шуны аңлап, берҙәмлеккә ынтылып, ғилемен арттырып, ихлас тырышлыҡ менән аҙымдарын тик күркәм ғәмәлдәргә, уйҙарын изге ниәттәргә генә йүнәлтеп йәшәһә ине. Илаһи, әмин.